Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Betapa beruntungnya orang-orang yang suka memberikan makan kepada kucing Baik kucing peliharaan di rumah maupun kucing-kucing liar Juga orang-orang yang memelihara kucing di rumahnya Keberuntungan-keberuntungan tersebut antara lain satu Kucing selalu mendoakan orang-orang tersebut. Di saat kucing diberi makan, maka di saat itu juga kucing akan berdoa kepada Allah agar orang yang baik tersebut selalu dilancarkan rezekinya. Dengan demikian, rezekinya selalu dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang datangnya tidak disangka-sangka. Selain itu, juga segala urusannya akan selalu dilancarkan dan diberikan rahmat dan keberuntungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, penangkal ilmu hitam kucing sebagai penangkal serangan gaib seperti santet, guna-guna, sihir, dan lain-lain. Dengan demikian, orang yang selalu memberi makan kepada kucing dan juga yang memelihara kucing di rumah. Akan selalu dianugerahi Allah dengan kesehatan yang prima, lahir, dan batin. Ketiga, menghilangkan stres, melihat tingkah kucing yang lucu dan menggemaskan tentu akan mengurangi beban stres. Hal inilah yang menjadi pemicu keluarnya hormon oksitosin atau hormon cinta. Keluarnya hormon cinta tersebut akan mengurangi risiko penyakit jantung. Di saat kita sedang lelah dan stres, akibat banyak masalah, melihat kucing menghampiri kita dan mengajaknya bercanda dan bermain, pasti akan sangat menyenangkan dan seketika itu pun rasa lelah dan stres akan hilang. Jadi, bagi Anda yang merasa jenuh dan gundah, bermainlah dengan kucing karena akan meningkatkan suasana hati menjadi lebih baik. Keempat, berpahala. Dalam Islam, kita sangat dianjurkan untuk berbuat baik kepada sesama makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala, termasuk memelihara dan memberi makan serta minum kepada kucing dan hewan lain. Terutama saat mereka dalam keadaan lapar dan haus, sebab akan berdosa jika kita membiarkannya mati dalam keadaan kelaparan dan kehausan. Setiap makanan maupun air yang diberikan kepada kucing dan hewan lain, kita akan mendapatkan pahala sedekah. Hal ini sebagaimana hadis yang berbunyi: "Pada setiap sedekah kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup, akan mendapatkan pahala. Kucing yang diberi makan dan minum juga akan selalu mendoakan kita agar mendapatkan pahala yang berlipat ganda." Jasa kita akan selalu diingat kucing, bahkan sampai di akhirat nanti. Ada sebuah riwayat, ketika si orang hendak dimasukkan ke dalam neraka, tiba-tiba si ekor kucing berteriak dan memohon kepada Allah agar orang tersebut tidak dimasukkan ke dalam api neraka. Lantaran kebaikannya kepada kucing itu semasa di dunia, dan Allah pun mengabulkan permintaan kucing itu. Jadi kebaikan berbuat baik kepada kucing itu balasannya bukan saja kita rasakan di dunia tapi juga di akhirat nanti. Wallahu a'lam bisawaf. Semoga kita bisa menjadi orang-orang yang beruntung tersebut. Amin ya rabbal alamin. Oke pemirsa yang beriman, semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.